Bonjour Här Laurent, Dir sidd haut de Moien an der Mass hei derbäi geweecht fir d'Enrôlés de Force. Äre Papp war Enrôlé de Force. Dir sidd de President vun dëser Grupp haut an Dir sidd de Vizepresident vun dem Comité pour la mémoire. Mir sinn no der Mass am Moment hei virum Votivaltor. Wat sinn Är Gedanken, wat geet Iech duerch d'Häerz am Moment? Ech si ganz frou fir hunn däerfen an dëser Mass derbei ze sinn, well ech soss vun der Oktav ausser digital näischt matkritt hätt. An zënter datt ech op der Welt sinn, vu klengem Kand un, huet d'Oktav eng besonnesch Bedeitung fir mech. An déi hei Mass och, well mäi Papp ebe wéi gesot Joergang 1920 ee vun den éischte war, deen agezu ginn ass. En ass duerno an de Krankenurlaub komm an do ass en ënnergedaucht. An ech, et hätt mer eppes gefeelt, wann ech déi Mass hei net gehat hätt, déi och ganz würdeg war, obwuel et e besonnesche Kader war. Also ech sinn zefridden an ech ginn och zefridden heem. Et sinn e puer Gesäng an der Mass ugeklongen duerch den Här Marc Doster zesumme mam Maître Paul Breisch. Dat si Lidder, déi och eng grouss Bedeitung fir Iech hunn. Jo, besonnesch dat zweet lescht, dat Lidd vun ons Jongen. Dat geet mer ëmmer erëm ënner d'Haut. Dat ass eent, wat e bësselchen nom Krich entstanen ass, net direkt. An dat ass e Mann, deen ech och nach kannt hunn, de Komponist, de René Schmit, Organist a Komponist aus dem Trëntenger Dall. An och déi aner Lidder, also dat erënnert an dat dréit och eng aner Erënnerung weider. Jo, mir soen Iech Merci fir Ären Asaz, och besonnesch fir déi jonk Generatioun, datt déi Mémoire lieweg bleift an datt mir aus där och kënnen nach ëmmer villes léieren. Merci. Merci.